Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya cónibar, 1 tarík, 11 mac, 2025-or hóboror surhí. Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr bolbola Arkan Stateor bútore becá-becí bari aiyér dé yíanor hóbor. Bormar Arkan Stateor bútore military councilor torfóttu hámela gorónor zoriya decóitta manúic ókkol mora hádde yíanor hóbor. Maungdaw cóorot Rohingya ókkolottu ratiya Mog bagi e terrorist ókkolor fahara diya forer hoódde yíanor hóbor. Turkir hókumotor torfóttu Falastínor Gázat mazé arekbar bekanuni Israilor military ókkole bombari gorí aiyér dé yíanor ekcon loi zaibolla buli aros goijjé dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyóm buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar Arkan Stateor bútore Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armye Rohingyar azadi ar raitore faibolla buli zalem Mog bagi loiyóre Arkan Stateor bútore Maungdaw ar Butidong elakat mazé dinottú dine larái ar mukabela ókkol gorí aiyér dé yíanor zoriya zalem Mog pablik ókkol nizor farattú oinno oinno zagat mazé loriyóre dái zargói dé yíanor zoriya zalem Mog bagi ókkol becá-becí ferecanir hálotot edde ar becá-becí hoctor hálotot mazé asé dé yíanor fúañtiyene aró endilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr freedom fighter ókkolor lorasora ar mukabela ókkol becá-becí bari aiyér dé yíanot mazé zalem Mog bagi e terrorist ókkol becá-becí sintar hálotot mazé asé dé yíanor fúañtiyene aró endilla ARSA r ulda hátiyar dóijje dé dhái zalem Mog bagi e terrorist ókkolor torfóttun dhoilla bodhoilla misá elzam ókkol diyóre onlainot mazé hóbor ókkol misá tuledde íin furafuri misá en hoiyóre ARSA r torfóttu official bafe Telegramot mazé elan goijjé dé yíanor fúañtiyene aró endilla ARSA, RSO, RIM, Rohingya Islami Mahaz e tini gurufore Arkan Stateor bútore ettefakor sáñte ham goríyore zaibolla buli ARSA r torfóttu statement bair gorí diyé dé yíano zana giyé. Aró endilla ARSA r leader Sheikh Burhanor torfóttun hoiyé dé, ARSA r leader Abu Ammar Janani zibá asé íbaré Bangladecor governmentor torfóttun eri dibolla buli ar hámica hefazotor sáñte rakíbolla buli dec bidecót mazé asé dé Rohingya ókkolottún duar aros goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr report. Bormar Arkan Stateor bútore Mog bagi e terrorist ókkol loi military councilor dhái loi larái goijjíl dé hálotot mazé military councilor torfóttun 17wán cóor hári giyói dé íinoré wafes loi zaibolla buli aziya binna 5 baze loti Bormar hókumotor torfóttun uor laine pelin loi fanir laine but loiyóre endilla Punaje farat mazé Mog bagi e terrorist ókkolor uore hámela goijjé dé íbat mazé farar manúic 15 zonor uore foijjonto mora háiye dé edde aró 12 zon foijjonto manúic zohóm faiyé dé yíanor fúañtiyene aró endilla Rathedaung cóoror fara ókkolot mazé endilla becá-becí manúic ókkol mora hádde edde kessú kessú manúic zohóm faiyé dé yíano zana giyé. Aró endilla ehónor thaimot mazé military councilor dhái Arkan Stateor bútore pelin loi bombari gorédde íinoré bondó gorí zaibolla buli Arkan Stateor bútore asé dé 30 zonor uore foijjonto siyasi dhái ókkole ASEANor hañsé dorhás goijjé dé yíano zana giyé. Yián óiye dé Arkan Stateor report. Bormar Arakan state or Maungdaw town or uttor side asé dé Rohingya Musolman ókkolottu ratiya Mog bagi e terrorist ókkolor fúañti fahara diya forer hoódde yíanor fúañti ene. Aró endilla ehónor thaimot mazé Arakan state or Maungdawr uttore Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhái ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army ókkole Mog bagir hélaf larái ókkol din bodin solai zadde yíanot mazé Mog bagi ókkol becá beci dhoror hálotot asé dé yíanor fúañti ene. Aró endilla ehónor thaimot mazé endilla farar bútore asé dé Rohingya pablik ókkolore Mog bagi e terrorist ókkolor fúañti rakíyore raitbór Mogor fara ókkolot mazé fahara diya forer buli hoói Arakan state or bútottu Rohingya ókkole ferecanir sáñte Arakan Rohingya Television News TV t mazé riport goijjé dé yíanor fúañti ene. Aró endilla zodi Rohingya ókkol Mog bagir fúañti fahara nodedde óito gile endilla ek raite 20,000 thiañ loti diya foredde yíanot mazé Rohingya Musolman ókkolottún beci muckil óiye hoói farailla manúic ókkole duniyair hañsé dorhás goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Arakan state Maungdaw cóoror riport. Turkir president Erdogan edde Jarmanor hókumotor torfóttun Falastínor Gazat mazé bekanuni zalem Israilor hókumotor torfóttun drone ókkol mariyóre pablik manúic ókkol luksan gorí aiyédde yíanor zoriya Turkir edde endilla Jarman e duni decór torfóttu razi robbot óiyoré Falastínore muúmikká hána fanir modot foóñsai zaibolla buli kucíc gorí aiyédde yíanor fúañti ene. Aró endilla Erdogan edde Jarmanor hókumot loi ek óiyoré muúmikká Gazare endilla militari ókkol loi sóoli zaibolla buli kucíc goríleyó zibá zalem Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahu asé íbar torfóttun Turki edde Jarman e duni decór polisi íinoré kamiyab nofan Israilor torfóttun surhawa fe toiyari ókkol lodde yíanor fúañti ene. Aró endilla Gazare giyé dé thaimot mazé US President Donald Trump edde Turkir President Erdogan aró oinno oinno dec ókkolor hókumot ókkol miliyóre Gazare ceasefire goijjíl dé yíanot mazé Israilor torfóttun ceasefire ore kobul gorónor baade yó ehónor thaimot mazé Israilor militari ókkole arekbar endilla Falastínor Gazat mazé bumbari gorí aiyédde yíanor ekcon loiyóre zaibolla buli Jarman edde Turki e duni decór torfóttun international community re riport goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla Israilore muúmikká saf diyóre zaibolla buli Erdoganor torfóttun US President Donald Trumpor hañsé riport goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Palestine Gazar riport. Hóbor sóiya fúnoiya like, comment, share ar subscribe goróya onora beggúnore Arakan Rohingya Television News channel or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.